खुलुमखा ताखुकते बुखुक सong ang TSF ni kaisa member enggi belekhere hambai riwu Tripura mothano khabai khukbai no hamsako chini bubagra long live chini khuktai bararok tabuk sikjora khashilaya khu tabuk ni o jora wo jeng khashilai narak yakhai jeng salsa komori thangbai sinai tabuk chini thansa ni mari engna somoi sophaika tabuk bo shilaya khu tamni hinmale tabuk bo kechak kufur hini tonglaiku aro bulayo aro toklayo a bujangnai bo sabo a bulainai bo sabo naikhele yareng yafang kaisa chini obo haino nukhai buini dofani borok rok nasigui mwnilayo tei yafa tamlayo aboni bara chengtei tamo lasimasing sa tongkhu tobo kaisa kokno borok wansugui naiya nangui phaifuru obo kwchak obo kufur hini keboda phiyokjak keboda yokha a somoyo tobo si wansuklaya tabukni somoyo tei ta hinbai sidi kwchak kufur thansa wngnani mario phai sokphaili chwngno phiyoknai phaika bubagra aro no vote ribai sidi ang jotono kok kwcharo androsao vote ridi bubagra ayuklok thun Tripura motha ayuklok thun Greater Tripura ren jesake paro chwng mana nangano takhukte bukhuk song chini rajano je sajagya ongnai borokno kaisa kok swngna musungo ang chini rajani oro tamole kwrwi wngkhaba bini rok sana thangkai jotono tongo bo chini bagui si aswk o hani bagui si bachai tongo chwngno thansa khai phiyokna bagui hinkhe norok abono tangui siyaba abono norok siwi narak dik tabukno jora tongsak chini raja chini bagui mukti bo khikaika bini muktio no sijago bo bwswk hamjak chwngno so obo tabuk chwng thansa wngwi bachana si tinini bagui aswng sana musungo ang hambai Tripura motha long live oro no jotono vote ribai di।